Sile, tuihsun ah Pathian in lam in hruai ih, Thuthang ṭha ih rawngbawl thei le Thuthang ṭha simphuang thei ding ih lam in hruaitu a nung kan Pathian hmin thangṭhat si ko seh. Amen. Le Pathian Thu Thianghlim siarnak ka run nei mai ding ih, a hmaisa ah Job bung 42 cang 5 ihsin cang 6 thu ka siar ta ding. Job bung 42 cang 5 in cang 6 thu. Culai ahcun ka hna lawngin ka lo thei, atu ahcun ka mit rori in ka lo hmu zo. Curuangah ningzak in ka fih aw ih, leivut le vutcam lakah to in ka sir aw a si. Thuthang ṭha Matthai bung 13, cang 13 in 17. Ziangruangah an hnenih ka ṭong tikah thuṭhimnak ka hmang tile, annih cun an zoh nain an hmu thei lo, an ngai nain an thei thei lo. Curuangah profet Isaiah ih simmi kha an parah kim a si. Profet Isaiah cun, "Hi minung pawl in an ngai rero ding nain an thei thei lo ding, an zoh rero ding nain an hmu thei lo ding. Ziangahtile an thinlung a pit tuk, an thutheihnak hna a pit ih an mit khal a meng lo a si. Cubangtuk in rak si hlah hai sehla, an mit in an hmu ding, an hna in an thei ding ih an thinlung khal in an theithiam ding. Cuticun ka lamah an her ding ih ka damter hai ding a si," tiah Pathian in a ti, tiah a sim. Asinain nannih cu ziangtluk mi vannei so nan si? Nan mit in a hmu ih nan hna khal in a thei. Fiangtein ka lo sim, nan hmuhmi le nan theihmi hi profet tampi le Pathian minung tampi in hmuh le theih an rak duh zet ve nain an rak hmu thei lo ih an rak thei thei fawn lo. Timote cakuat pahnihnak bung 1 cang 12 thu ka siar ta hrih ding. Kuat hnih Timote bung 1 cang 12. Hi bangtuk ih ka tuarnak cu cuti ih in hrilnak ruangah a si. Sikhalsehla ka rinsan ngahmi hi zo a si ti ka theih ruangah hnangam lunghmuinak ka nei. Curuangah a kut sungih ka kiltermi thil cu cuih ni a thlen tiangin him tein amah in a kilkhawi ding tiah fiangtein ka thei. Thu Thianghlim kan siarmi Bawipa in a thar in thluasuahnak in peksak hram seh. Amen. Le tuihsun ah Thuthang ṭha ih hlawm awk thazaang pek khawm zumtu pawl hnenah ka duhmi cu Pathian ih mi theih danglamnak, Pathian ih mi theih danglamnak timi le Pathian theifiangtu pawl ih nun danglamnak timi thupi hmangin khaikhin deuh in Pathian rinsan in Thuthang ṭha phuansuah ka tum ding ih, tuihsun ah tivek ih rawngbawlnak ngai poimawh in Pathian mi le fate nun feh tlang ih kan Laimi mipi in Thuthang ṭha rak hmu in rak ngai ngah in rak co ve hai seh tiah duhsaknak nei ih peknak thawi rawng a bawltu, tikcu caan le heu ih sum le pai thawi hna ṭuantu le caan pe siangtu, rawngbawlnak ngai poimawhtu innsungsang le tivek ih caan siang zet le sum le pai tam tak seng ih Pathian hnaṭuannak lo ram sungih hna kan ṭuan venak ah tiin duhsaknak in hlantu innsungsang le rawngbawlpi hnenah lungawi thu hmaisa ka sim ih, cun ṭuanvo in laksaktu hnenah ziangtinkim ah an bangnak le an cem an heu liamnak hmuahhmuah khal a let a za in Bawipa in thluasuahnak tam tak pe hram seh tiah duhsaknak kan hlan si. Sile tuihsun ah Thuthang ṭha kan hlawm awk dingmi ah zumtu Pathian fate pawl hi ziang ruangah kan nun a buai ṭheu timi hi tuihsun ah thuhmaihruai ah rel ta ka duh ih, Pathian fate zumtu kan si kan ti ih kan nun hi a buai ṭheu ziang ruangah timi hi a sullam kan vun zoh ta hnik ding. Thukham hlun san ah Profet Elisa timi a rak um ih siahhlawh a nei. Siahhlawh a nei ih dungthlun kaithluntu a nei ih cucu a hmin Gehazi a si. Profet Elisa cun dungthluntu a neih tikah voikhat cu an pu vahte ih Dothan khua in um lai ah a siahhlawh Gehazi cu zingah tho in khua a hun cuan ih anih a ruah ban lopi in ralkap siseh, rangleng ti ṭhepṭhep in Dothan khua an kulh thluh kha a hmuh tikah a thin a phang tuk ih, a pu Elisha hnenah a vung tlan lut tikah, "Ka pu, kan cem a si. Kan ral a simi ralkap pawl in, Syria ralkap pawl in in kai thlang ding, in that thlang ding, kan cem a si, ti ngaihnak um lo ka pu," tiah a ṭihphannak thu a pu ih hnenah a vung sim. Cutikah a pu, Profet Elisha cun a siahhlawh hnenah cun ziangtin a ti ti le, "Ka siahhlawh, na thinphang hlah aw. An lam ih ṭang hnakin kan lam ih ṭang an tam sawn," tiah thazaang a vun pe ih, hnangamnak a vun pe ih, Profet Elisha cun ziangahtile a lei taksa mit si lo, a sunglam mit, thlarau lam mit in Pathian kan lamah a ṭang ti hi a nun ah a fiang tein a thei ih, Pathian vancungmi pawl in umpi a si ti khal a thei tikah a hna hi a ngam tuk. A siahhlawh ih nun cun ziang hnga ti le, leilam mit in a vun thlir tikah cun, leilam ralkap a vun hmuh tikah cun a thin a phang a si. Ziangahtile Pathian a rinsan lo ih a thlarau lam mit hi duh vekin a vang tawk lo tinak tla a si. Ziangahtile leilam mit thlir in a zoh tikah cun ṭihnak hlir in a khat. Kan Khristian nun, kan zumtu nun ah in zirh duhmi cu kannih khal Pathian fale kan ti aw ko nain, zumtu kan si kan ti aw ko nain, Pathian mithmai kan zoh lo le Pathian kan rinsan lo a si ahhi cun, leilam kan hun zoh a si ahhi cun thinphannak hlir in kan khat a si. Zumtu Pathian fate kan si kan ti aw ko nain, Pathian rinsan lo ih leilam kan zoh ih leilam kan thlir tikah cun thinphannak hlir in kan khat ve ṭheu. Hi Elisha siahhlawh khal cu cutin leilam a thlir tikah, leilam a zoh tikah cun thinphannak hlir in a khat. Cutikah a pu Elisha cun a siahhlawh cu, "Himi mitvan a ṭul a si," ti hi a ṭulsamnak a theih tikah Pathian hnenah Elisha cun thla a camsak ih, "Maw Bawipa, hi ka siahhlawh hi a mit run vangter hram aw," tiah thla a camsak tikah Bawipa in Elisha ih thlacamnak cu a theih tikah Bawipa in a sang ih Elisha ih thlacamnak cu thluasuah a pek tikah a siahhlawh Gehazi ih thlarau lam mit cu a vun tivansak tikah cun, "Hna ngam aw," ti kha Elisha ih siahhlawh pa kha sim a ṭul nawn lo. Ziangahtile Pathian in a thlarau lam mit a vun vanter tikah cun a nunnak hi hnangamnak hlir in a khat a si. Hallelujah! Ka vun rel duhmi ziang si ti le, thlarau lam ih mitvan a ṭulnak cu zumtu kannih khal hi pianthar mitvannak ringawt men lawngah kan duh tawk ṭheu. Ka thih tikah vancung ram ka thleng ko ding, hell cu ka feh lo ding, Jesuh in rundam a si ti cu kan thei, kan hna ngam zet ko nain cuti ringawt lawng ih hnangamnak voikhat mitvan men lawng hi Khristian kan nun ah a duh tawk lo Pathian thu in. Ziangahtile kan nun sung caan ah hin thlarau lam mitvang vivo, thlarau lam mitvang sinsin ding ih Pathian in duhmi si a mi a fate hnenah. Voikhat mitvan lawng men hi cu piantharnak men lawng a si. Kumkhua nunnak neihnak a si. A thupi bikmi nambat pakhat a si ko. Asinain cu men lawngah Pathian mi fate Khristian pawl, zumtu pawl kan duh tawk aw ding a si lo. Elisha te puva khal cu a siahhlawh Gehazi cu zumtu pakhat cu si ve ko, ziangahtile profet thluntu timi cun zumtu si lomi cun a ngah dingmi cu a si lo. Ziangahtile zumtu a sinak in thluntu a nei, thlunmi a nei. Asinain mitvan sinsin a ṭul lai. Zianglam mitvan sinsin a ṭul ti le sunglam mitvan sinsin a ṭul, thlarau lam mitvan sinsin a ṭul vekin kannih tulai kan san Khristian Pathian fate pawl khal hi thlarau lamah mitvan sinsin kan ṭul tinak hi tuihsun ah thuhmaihruai ah hin ka rel duh ih, cucu Thukham Thar ah hin Baibal bung cang pakhat tein ka vun siar ta duhmi a um ih, ziang si ti le kuatkhat Korin bung 15 cang 19 ah hitin Baibal ah kan hmu. Khrih sungah ruahsannak kan neihmi hi khuitawk hman thleng lo ih, khuitawk hman thleng loin hi leilung tlun kan nunnak hrang lawnglawng a si ahcun leilung tlun khawvel mi minung lakah, leitlun khawvel minung lakah hin zaangfah za bik kan si ding, tiah Ca Thianghlim ah kan hmu. Cuih ruangah kannih Pathian mi fate pawl khal hi Pathian thu ruat lo ih, Pathian in duhdawtnak ruat lo ih, leilam lawnglawng kan ruat a si le thinbangnak hlir si, thinpitnak hlir si, van zoh ih a sang ih lei zoh a pit thluh. Kan thinlung a pit, ti ngaihnak a um lo, kan bei a dong. Cutak cu Satan in caan ṭha la tahratin Kan zumtu nun hi kan in cakter lotu hmanrua hmang tahratin Satan ih caan ṭha a laknak bik cu zumtu kan beidonnak hi si tlangpi bik si. Curuangah Efesa cakuat ah Baibal ah ziang kan hmu leh sal ti le Satan kha caan ṭha pe hlo in ti, Efesa bung 4 cang 27 ah. Curuangah zumtu Pathian fate pawl Satan caan ṭha pek timi cu thil dang a si lo ih kan beidonnak ih kan cen ringring ih kan thinbangnak le kan nunharnak le leilam lawnglawng kan thlirnak lawnglawng ah hin Satan caan ṭha kan rak pe tinak si. Baibal cun in siang lo lawlaw. Curuangah Pathian fate pawl hi thlarau lamah mitvang sinsin ding le thinlung lam khalah pitling sinsin ih taksa khal ih tuar chel tak ih pitling tak ih Pathian in kawhsan, in rundamsan a si ti hi thuhmaihruai ah ka vun rel ta duhmi si. Pathian mi fate hnenah Thuthang ṭha ih thazaang pek ka duhmi cu Pathian ih mi theih danglamnak timi le Pathian theifiangtu pawl ih danglamnak timi thupi hmangin Pathian rinsan Thuthang ṭha phuansuak ka tum ding. Thuhmaihruai ka rel zo ih zumtu pawl ziang ruangah kan buai ṭheu timi kha Pathian rinsan in, Pathian rinsan a ṭul zia timi kha thuhmai ah ka rel zo. Le tuah kan sermon dingmi ah ka lut le, ka lut sal ding, ka lut ding. Pathian ih mi theih kan danglamnak cu a pakhatnak ah ziang ha ka rel duh ti le Pathian ih mi theih kan danglamnak cu Pathian in in thik a si. Zumtu kan danglamnak cu, leitlun mi pawl thawi kan danglamnak cu Pathian in in thik. Ziangah? Pathian in in pehzom ruangah kan si. Pehzom awk lomi Pathian in a thik ve lo. Khawvel mi pawl cu an duh tawk in an um, an duh tawk in um hai ko seh. Ziangah? Pathian thawn an pehtlai aw lo pi. An duh tawk in sual tisa nomnak duh tawk in cen hai ko seh, an duh tawk in leitlun nomsaknak in nungcang hai ko seh. Ziangah? Pathian thawn pehtlai awknak an nei lo. Pathian ta an si lo. Pathian mi khal an si lo. Pathian minung khal an si lo. Pathian fate khal an si lo. Ziangah? Baibal in sim, Satan fate tiah. Jesuh Khrih nun nei lotu cu Baibal in a ṭhen, zum lotu cu Satan fa an si. Baibal in a rel. Cuih ruangah zumtu kannih Khristian mi Pathian fate pawl cu pakhatnak ka rel duhmi cu Pathian ih mi theih kan danglamnak cu thiktu kan nei. Pathian in in thik hi ziang dang a si lo ih kan thlarau thinlung taksa. Kuat 1 Thesalonika bung 5 cang 23 ah Baibal in ziangtin in sim ti le, nan thlarau, nan thinlung, nan taksa tiah phun thum in Baibal in in sim ih, Pathian in milai minung in sersiam tikah phun thum in in sersiam, ziangti vekin thlarau, thinlung, taksa nei ih sersiammi kan si. Thlarau, thinlung, taksa nei sersiammi kan si ruangah Pathian in rundamnak cu kan thlarau lawng si loin, nitin kan thinlung khal rundam rero kan ṭul. Kan taksa khal sual lak ih rundam kan ṭul. Kan thlarau cu Satan ih kut sung ih ta, Pathian Fapa Jesuh Khrih thisen ih tlenfai kan si zo. Hallelujah! Asinain zumtu kan si hnu khalah hin thinbangnak, donharnak, mangbangnak, ningṭih thlaṭemnak, aanhainak, thinpit vansang awloksong mangbangnak lak ih ta tla nitin rundam rero kan ṭul, Pathian fate pawl. Cuihsin taksa rundamnak khal hi ziang a ṭul ti le sual lakah, ziangahtile minung cu kan famkim hrih lo ruangah, vanlam taksa ih kan um hrih lo ruangah, leilam taksa a famkim lomi ih kan tlanlen hrih lai ruangah, Satan in in thlem thei lai, Satan in in bum thei lai, sual lakah kan thluk thei lai ruangah, cucu Pathian fate pawl cu thlarau thinlung taksa nitin in rundam rero lai hi kan ṭul a si ti hi ka rel duh. Cuihsin thikthu ahcun vun rel pehzom hrih sehla ziang si ti le, Daan Peksalnak bung 4 cang 24, Daan Peksalnak bung 5 cang 9 ihsin cang 10 thu ah kan hmuh lehmi cu ziang a ti ti le Baibal in, ziangahtile Bawipa nan Pathian cu thik neimi Pathian ka si ih ziang hmuahhmuah a kangraltu meisa vek ka si. Daan Peksalnak bung 5 cang 9 cang 10, ziangvek milem hmai khalah bok in biak hlah uh. Ziangahtile keimah cu Bawipa nan Pathian ka si ih thik neimi ka si. Keimah i huatu parah cun an sualnak ruangah anmah le an tesinfa parah san thum san li tiangin hremnak ka thlenter a si. Sikhalsehla keimah i duhtu le Ka thu a thluntu pawl parah cun san thawng tampi tiangin a fekmi ka duhdawtnak cu ka langter a si, tiah Ca Thianghlim ah kan hmu. Keimah cu thik neimi Pathian ka si, a ti Pathian in. Ziangahtile a mi a fate cu in pehzom zo ruangah, a ta kan si ruangah, thisen ih tlenmi kan si zo ruangah, kanmai ta kan si nawn lo ih, amai ta kan si zo ruangah hin Pathian in thik a si. Nu le pa khal an duhdawt awk ruangah an thik aw. Fala le tlangval khal an duhdawt awk ruangah an thik aw. Mai duh lomi kan thik lo, minung taksa dan hmanah. Cuvekin thlarau lamah Pathian ih hrinmi kan si, Pathian ih fanu fapa kan si, zumtu pawl cu Jesuh Khrih nun neitu kan si ruangah, lei khawvelmi kan si nawn lo ruangah, Pathian ih ta kan si zo ruangah, amai ta cu amai kut ih um kan si ruangah Pathian in in zoh men lo. Ziangahtile second tin, minute tin, nazi tin in Bawipa in cawl lo rori in in thlir in zoh ringring. Ziangahtile kan pehzom awk ruangah a si. A thlarau kan sung in ret ruangah, amai hmuihmel bang tuk ih sersiammi kan si ruangah, Pathian in amai ta bulce ih a ta kan si ruangah thikmi kan si. Cucu hitin vun rel deuh hrih sehla. Thusimtu bung 8 cang 11 ah, mi ṭhalo pawl parih dantatnak kha zamrang zet ih cawh an si lo ruangah sualnak cu ralṭha zetin an tuah. Misual in thil ṭhalo cu voi 100 a tuah hmanah a nung thotho lai, tiah Ca Thianghlim ah kan hmu. Mi ṭhalo pawl parih dantatnak kha zamrang ih cawh an si lo ruangah ralṭha zetin sualnak cu an tuah a ti Ca Thianghlim in, Baibal in. Kha, cuih ruangah misual in a timi cu zumlotu an si. Zumlotu pawl cu thil hi, thil sualnak hi voi tampi an tuah khale nun simnak an tong dah lo. Ziangah? Pathian ih fate an si lo. Pathian ih hrinmi an si lo. Pathian ih ta an si lo ruangah nun simnak an tong dah lo. Ziangahtile pehzom awknak an neih lo ruangah. Duhtawk in an um, duhtawk in an uire, duhtawk in zu le sa an cen, duhtawk in mi thil an ru, duhtawk in an nungcang, khawvel mi pawl cu an duhtawk an um khale Pathian ih vuaknak an tong ve dah lo. Ziangahtile khawvel mi an si si, Satan fa an si si, Satan ih palai an si ruangah Pathian thawn pehzom awknak an neih lo ruangah duhtawk in an um ih Pathian ih nun simnak khal an tong ve dah lo. Ziangahtile leitlun mi, khawvel mi an si ruangah. Cucu leitlun mi pawl umdan si, Pathian thawi pehzom awk lo pawl umdan. Amah lawngte Pathian fate pawl cu, zumtu pawl cu Pathian mi theih kan danglamnak cu sual fate khal vun tuah sehla, kan sungah hin Pathian in nun simnak in nei hngal. Pathian min sunglawi seh. Ziangah? Amai fa kan si, amai duhdawtmi kan si, a Fapa Jesuh Khrih thisen ih tlenmi kan si ruangah sualnak fate kan tuah khale Pathian a thei hlehle. Pathian thik thusiatnak a na tuk zumtu ih hrangah. Khawvel mi pawl cu duhtawk in an sual kan sim zo, Pathian in nun a sim ve lo, a vaw ve lo, nun a zirh ve hai lo, an pehzom aw lo. Asinain zumtu Pathian fanu fapa pawl cu, zumtu pawl cu sualnak malte vun tuah sehla, min in hmu lo pam, min in thei lo pam, ka kawhhranpi in in thei lo pam, ka nu ka pa in in hmu lo pam, ka suahpi unau in in hmu lo pam, kan vel le kan hnen, kan inn kan kiangkap in in hmu lo, in thei lo pam tiin a thupten vun ti khal sehla Pathian cun in hmu ringring. Pathian in thei ringring. Ziangahtile in pehzom zo. A ta kan si zo ruangah second khat khal in thlauthla lo, in thlahthlam lo. A mi theih cu kan danglam tuk ruangah sualnak hi malte fate vun tuah khal sehla Pathian thik thusiatnak a nat tuk ruangah Bawipa ih nun zirhnak, nun simnak kan tong ṭheu. Nun simnak hi phun thum in a lang ih Pathian mi fate hnenah kan sual tikih nun in sim dan phun khatnak cu Hebru cakuat bung 3 cang 7 ah ziang a ti Baibal in, tuihsun ah Pathian Thlarau Thianghlim aw nan theih asile mi lungruh, mi lunghak va si hlah uh in ti. A pahnihnak ah, nun simnak pahnihnak cu Hebru bung 12 cang 5 in cang 6 ah, fa ih a duhdawtmi pawl cu Bawipa in nun a sim a ti. Kan nun a dik lo, na nun a dik lo asile, kan nun a dik lo asile, Pathian fanu fapa kan nun a dik lo asi cun Pathian in a mi a fate cu nun in sim a si. Hringtu nu le pa khal, nu le pa ih hrin ciomi kan si minung hi taksa dan ah. Kan nun a ṭhat lo ih kan nun a dik lo asile nu le pa cun an thisen hrinmi kan si ruangah nun in zirh, nun in sim ṭheu. Ziangah? In huat ruangah si lo, in duhdawt ruangah si. Ka fale te pawl, kan fale te pawl lamzin dik an zawh theinak dingah le Pathian ṭihzah in um theinak dingah, Pathian mithmai zohte le nun thiangte in um theinak dingah tiin nu le pa cun lamzin dik ah in hruai ṭheu, lamzin dik in khihhmuh ṭheu si. Cucu in huat ruangah si lo. Nu le pa ih fate nun sim dah lo tiah an duhdawt taktak lo tla si men ding. Cuih ruangah Baibal khal in fa ih ka cohlanmi pawl cu nun ka sim a ti. Cuih ruangah taksa dan khal in nu le pa ih hrinmi kan si. Kan nun a dik lo cu nu le pa cun fate thisen hrinmi rori cu nun an zirh, nun an sim ṭheu. Cuvekin thlarau lam ih in hringtu Pathian khal a fate pawl in lamzin dik lo kan zawh ih nun ṭha lo ih kan nun ih nun dawngdah ih kan nun a si le Pathian in a fate pawl hi nun in zirh in sim ṭheu. Cucu a phun hnihnak si. A pathumnak ah cun Thufim bung 29 cang 1 ah na nuncan an lo rem tinten na lung a hak a si le ni khatkhat ah thosal thei nawn loin na siatral ta ding a ti. Baibal in na nuncan an lo rem tinten in ti. Cuih ruangah Pathian fate pawl hi Bawipa ih nun zirhmi, nun simmi kan si ruangah Pathian ṭihzah lo ih kan lung a hak ih kan lung a ruh a si le Bawipa ih nun simnak pakhatnak cu thu in nemten in sim. A pahnihnak ah cun zatlaknak, mangbangnak, damlonak, innsungsang ah piahtana a phunphun maw, kan taksa ah harsatnak phunphun, manghla khal kan man duh lomi le kan saduhthah ih kan ruahmi khal ih kan ruah ban duh, kan ruah duh lomi thil hi a phunphun kan taksa nun in kan tong ṭheu. Thil dang a si lo, Bawipa ih nun zirhnak, nun simnak a si. Pathumnak ah cun cutluk in nun sim, nun zirh ro khal a duh cuang lo ih leitlun kan si sungah kan famkim lo pi ti minung mah le mah rel cop aw mawi, rel mawi aw cop kan si ahcun Bawipa in tawk seh ti cin a nei. Ahi ka fanu, ka fapa hi leitlun a nun rero a ṭul lo pi maw, hnoksak men in tiin vanlam ah in seng lohli duh mai. Ziangahtile mi hnoksak kan si cun Bawipa ih hrangah umzia kan nei lo. Cuih ruangah Pathian fate pawl hi Bawipa in nun in sim rero, aw in nimten dimten. Cuih hnuah innsungsang ah harsatnak kan bulpak, kan mangbangnak phunphun kan tong khal ih Pathian kut a si, Pathian ih nun zirhnak a si ti khal thei keukeu ih thlun duh cuang si lo kan si cun a pathumnak a nunmi a sim dan cu tui kan siar vekin Thufim bung 29 cang 1 ah nun an lo zirh tinte in na lung a ruh a si ahcun, na lung a khawng a si ahcun ni khatkhat ah thosal nawn lo dingin na um ding a ti. Cucu rel duhmi cu na san a tawi ding, na thi cop mai ding tinak a si. Cuih ruangah Pathian hi maw a mi a fate nun hrangah cun a thikthu si ngaingai. A thikthu si ngaingai. Ziangahtile Pathian cu thianghlim Pathian a si. Pathian in duhdawt si lawm, in zaangfah si lawm, in lainat a si lawm ti men hi cu a ngah lo. Zumtu ngaingai cu Pathian thawi pehzom awknak kan neih ruangah duhduh ih nung thei kan si nawn lo timi kha tuihsun ah a pakhatnak ah ka rel duhmi si. Pathian ih mi theih kan danglamnak ka rel duhmi si. Pahnihnak ah Pathian ih mi theih kan danglam lehnak cu ziang si ti le kan nun kan daithlan a si le Bawipa in in ṭhanghar ṭheu. Hallelujah! Pathian mi le fate, Pathian mi theih kan danglamnak a pahnihnak cu kan daithlan ih kan nun kan dawngdah a si le kan daithlan a si le Bawipa in a mi a fate cu kan nun in ṭhanghar. Daithlannak timi a tam tuk. Zumtu Pathian fanu fapa pawl hi peknak tla kan daithlang ṭheu. Pathian thangṭhatnak tla kan daithlang ṭheu. Rawngbawlnak khalah kan daithlang ṭheu. Daithlan dan cu a phunphun a tam zet nain phun thum tein ka run rel ta ding. Peknak ih daithlannak lamah pakhatnak cu pahra ih pakhat pe duh lo hrim. Thei keukeu, Pathian hnen ihsi kan hmuhmi a si ti thei keukeu si, cawi lawk tahrat ti vek maw, lehnuah ka pe leh ding ti vek khal hi Pathian fanu fapa hrangah Pathian a duh lo. Cuih ruangah peknak ih daithlan timi tla Bawipa in a duh lo lawlaw, zumtu kan si hlan lawngte ahcun khawvel mi enkawl vekin in enkawl ve ko. Asinain zumtu kan si hnu ahcun daithlan timi Bawipa in a duh nawn lo. Ziangahtile Pathian hi a thikthu a sen a na tuk zo kan nun ah. Peknak kan daithlang pang maw tuihsun ah Pathian fale te pawl? Pahnihnak ah Pathian thangṭhatnak lamah kan daithlang pang maw? Hi tluk ih Bawipa ih damnak, cahnak, hriselnak in pek rero lai tak khal ih mai duhduh ih um huahho thei ringring ti vek kan si cun kan daithlang tinak si. Tunai thu thawn pehpar aw in kei ka nun ih lehlam ih ka ruahmi te cu lo ruah le lo hlawm ka duh vemi cu ziang si ti le, tulai coronavirus timi tla hi zokhal ih kan theih ramsung ramleng leitlun pumhuappi theih thluh, a thin a phanmi le a ṭih bikmi hi natnak hripi hi zumlotu khal ih an khurh thlauhthlauhpimi, zumtu khal ih kan thin nuam lo zet in tuahtu hi tulai boruak tla hi thil dang a si lo. Zumtu pawl Pathian kan thangṭhatnak kan daithlan ruangih Bawipa in ṭhangharhnak cikhat tla si thei si tiin kei cu ka ruat si. Ziangahtile kan nun a nuam hiahhiah tuk ṭhenkhat zumtu cu kan daithlang tuk, Pathian thangṭhatnak ah kan daithlang tuk. Colh ni khal ih khawm a paih lo kan tam tuk cu. Cuih ruangah Khristian ti aw ve, colh ni hman kan khawm lo thlangthlang hi cun kan nun hi cu ruah ding um law. Sodom le Gomorrah teh ziang san saw si ce kan san teh hi. Cuih ruangah Pathian in ṭhangharhnak cikhat tluk in ka ruat si. A hi cingcing ih kan nun kan ṭhangharh cuang lo cun hi ai rapthlak in Pathian in ko lai ding. Hi ai rapthlak in Pathian leitlun a hrem lai ding. Cuih ruangah himi cing khal ih Pathian pannak cang le Pathian hlamnak cang le Pathian ṭihzahnak cang kan thiam cuang lo a si ahih cun minung awka in rel theih a si nawn lo. Cucu Pathian thaw lawng a ton awk si thlang ding. Bible pak nunah. Cuih ruangah hin Pathian in hi caan ṭha in pek lai te ah hin kan daithlang lo kei uh ti hi Pathian mi le fate nunah hin thazaang ka pe in ka sawm a duh ngaingai. Pathumnak ah rawngbawlnak kan daithlang ṭheu. Pathian mitheih kan danglamnak cu kan daithlan a si le Pathian in in ṭhanghar ih rawngbawlnak ah kan daithlang pang maw tuihsun caan ah? Pathian fale te pawl, zumtu Pathian mi le fate, rawngbawlnak na daithlang pang a si ahcun Thupuan cabu ah ziang kan hmu? Duhdawtnak ka nei na ti, asinain a hlan ih na duhdawtnak na neihmi kha na thlauthlak a si. Na hnaṭuan ka thei, ka taima zet na ti, asinain dem ding pakhat ka lo nei a ti. Kawhhran pasarih ca kuat thu ah Thupuan ah kan hmu. Cuih ruangah Pathian mi fate pawl tu hi kawhhran pasarih san tluk dinhmun kan si ih Pathian ih duhdawtnak hi kan thlauthla pang kei. Cuih ruangah Pathian ih duhdawtnak kan thlauthlak pang cun mei in kan neihmi Thuthang ṭha meifar kan neihmi hi Bawipa in mei in in ṭhawnsak pang ahcun maw van law kan ti ding ho khaw. Bawipa in cuvek in siang lo a fate pawl. Cuih ruangah Thuthang ṭha meifar kan ramte ih Bawipa in meifar in muahsak rero lai, Thuthang ṭha meifar in vansak rero lai ah hin Pathian fale te pawl hi daithlang hlah uhsi. Pathian mi le fate pawl ramleng kan um khal a si le daithlang hlah uhsi. Mah le local church te ah, mah le innsang tein, mah ih bulpak tein Bawipa rian ding kan si, Bawipa ih hna ṭuan ding kan si. Na nunsan, ka nunsan, na damsan, ka damsan hi thil dang a si lo. Na tlintawk te ih Pathian hnaṭuan ding na si. Pathian hnaṭuan ding ka si. Khawvel mi pawl cun an duh le ṭuan hlah, an ṭuan hlah hai ko seh, ṭuan hlah hai seh, ziangahtile pehzom awknak an nei lo. Mah lawngte zumtu kan si kan ti cun Bawipa rian ding hrimhrim ih kawhmi kan si. Pathian hnaṭuan ding hrimhrim, kanmah le kan tlintawk zawnte ih Pathian hnaṭuan dan hi lamzin tampi a um. Pastor tengteng a si lo, evangelist tengteng a si lo, missionary ṭuan tengteng a si lo. Na tlintawk tein na innsang in Bawipa ih hna hi na ṭuan thei a si. Peknak in hna na ṭuan thei a si. Thlacamnak in hna na ṭuan thei a si. Mi harsa bawmnak in rong na bawl thei, Pathian hna na ṭuan thei. Rongbawl dan ding lamzin a tam tuk. Pathian fa na si ahcun Bawipa na lo zirh le Bawipa na lo theihter cu ka zum si. Cuih ruangah Pathian fate pawl rongbawl hi kan daithlang lo kei uh. Joshua in kei le ka sungte in Bawipa ih hna kan ṭuan ding a ti vekin kannih khal kan sungte in Bawipa ih hna kan ṭuan vialvo kei uh. Pathian ram hrangah kan theitawk tein Bawipa ih hrangah hin pum kan pe aw deuhdeuh kei uh ti hi ka sawm aw duh ngaingai. Cuih ruangah kan daithlan pang a si ahcun ṭihnung zet ding. Daithlangmi pawl cu Baibal ah ziang a ti? Isaiah bung 60 cang 12 ah ziang a ti Baibal in? Keimah ih rian duh lo miphun le hnam cu an hloral ding a si a ti Baibal in. Keimah ih hna a ṭuan duh lotu miphun le hnam cu an hloral ding a ti. Jeremiah bung 48 cang 10 ziang a ti le, daithlang zet ih Pathian hnaṭuantu cu, daithlang zet ih Bawipa ih hnaṭuantu cu camsiat in um seh a ti. Cuih ruangah Pathian mi le fate pawl Bawipa ih hna kan ṭuan duh lo a si ahih cun maw, Bawipa in a meifar a mei in a ṭhawn pang a si ahih cun maw, kan cu vial men ding. Tu hi Israel pawl hnenah meifar vanmi Gentile mi pawl hnenah in ret hrih lai fangfang te si hi. Cuih ruangah caan sau tla kan nei nawn lo. Pathian hnaṭuan duh rero khal awla, Tu tla hi kan theih vekin hi khawm aw kan duh thluahthlo nan biakinn ah kan khawm aw thei lo a si hi. Cuih ruangah hi dinhmun kan thleng thlang, cuih ruangah hi dinhmun kan thlen lai ah hin ṭan la uhsi, thlacam uhsi, Bawipa kan ko ding ni ni khat khat ah Bawipa in sangkai on sak leh sal ke. Hiti ringring in tikcu kan hmang lo ding ni ni khat khat ah Bawipa ih lungawi zawng in Pathian fate pawl Pathian kan ko leh sal ding ih, cutikah Bawipa ih lungawi zawng le Bawipa ih hnatlak zawng a si cun sangkai on sak sal leh ke. Tu tla hi zoh awla fehsuah duh rero khal sehla rawngbawl tikcu caan in in pe lo. Cuih ruangah Bawipa ih hna kan ṭuannak hi Bawipa in sangkai on sak lai caan te hi um. Tu hi tlawn rero duh khal sehla, khui ram khal, Lai rawn, Laitlang khuate khuapi khalah tlawn a theih lo. Ramsung ramleng feh an phit thluh. Ziang ruangah crusade camping tuah duh rero khal sehla, in colhter reprep thluh cozah in. Ziangahtile kan theih vekin tulai boruak kan theih thluh kha. Hi dinhmun kan thleng. Cuih ruangah Bawipa in sangka ni ni khat khat ah in on sak leh ding ih cumi caan te ah Bawipa hi kan rian kei uh. Bawipa ih hna kan ṭuan tlang kei uh. Ka ṭuan zo pam, ka pe zo pam, ramthim hrangah cutin ka pe zo pam ti men a si lo. Crusade ka tuah zo pam ti men a si lo. Kan dam sung hi Pathian hnaṭuan ding kan si. Cuih ruangah Pathian fale te pawl tuihsun ah hin daithlan lo dingah hin ka forh aw fial duh in thazaang ka pe duh ngaingai. Kan daithlan pang cun Jonah bangtuk in Pathian in nun in zirh kei, a netnak a tawpnak lamah tla cun Bawipa hnenah kan kir thotho ding. Pathian fale te pawl cu maw lamzin dang a vun peng khal sehla maw Pathian in dawi thlun thotho. Kan pial rei taktak cuang lo. Leitlun nomnak kan vun cen kan ti ko nain a nuam taktak cuang lo. Zumtu kan si hlanah cun a nuam ko e. Asinain zumtu kan si hnu cun maw daithlang in Pathian hnaṭuan duh lo in Pathian thangṭhat duh lo vek khin vun um sehla, daithlang zet um khal sehla, Pathian in a mi a fate cu kan nun in ṭhangharh cun Jonah vekin Bawipa in ko thotho kho. Cuih ruangah kan lung a ruh lo kei uh. Bawipa ih mithmai zoh tein, lungawi tein Pathian hnaṭuan kan vun ti tik khalah hin kanmai hrang thotho ho kho. Pathian hi hna ṭuan thei lo ih minung zumtu pawl in hna kan hun ṭuan ciamco sak kei uh ti sawm awk lam a si lo. Nang le kei in ṭuan lo khal sehla Pathian hi a poisa lo lawlaw, vanmi tampi a nei. Elijah san lai khalah hin Elijah in profet a dam sun cu keimah lawng ka si a ti ko nain Sinai tlang ih Pathian le Elijah an biak awk tikah Pathian ziang a ti? Phang hlah aw, phang hlah aw. Baal milem hmai ih khukbil dah lomi minung 7000 Israel ramah ka nei lai a si a ti. Hallelujah! Cutluk ih Pathian dai awtu Pathian a si. Cumi lakte ih Pathian hna na ṭuan ngah, cumi lakte ih Pathian na thangṭhat ngah, cumi lakte ih rong na bawl ngah le ka bawl ngah le Pathian hna kan ṭuan ngah hi lam rero ding, Pathian hnen lungawi thu sim rero ding kan si. Nangmai hrang, keimai hrang si ti hi Pathian hnaṭuan hi kan thei kei uh timi ka sawm aw duh ngaingai. Kan ṭuan lai le rong kan bawl lai hin kanmai lamah kan cemral a bang nain Bawipa in van ah ro in khawlsak a si ti hun theih hin lung hi awi tuk. Isaiah bung 11 cang 3 ah Bawipa ih hna an ṭuannak cu an lungawinak a si a ti. Pathian min sunglawi seh. Himi bung cang vun hmu in keimah khal thazaang ka ngah ngaingai. Bawipa ih hna an ṭuannak cu an lungawinak a si. Minung rengreng hi maw thil ṭha kan tuahnak ah kan tlin tawkte kan tuahmi hi kho, a tuahtu kan lung a awi. Cuvekin Pathian hnaṭuan kan ti khal hi kan renmi hi pakhatnak a lung a awi, a pahnihnak ah a ṭuantu a riantu khal kan lung a awi. Minung kan nunsan cu lungawi si. Pathian hnaṭuan dah lo rengreng hi maw an hlim thei dah lo. Leitlun sum le pai le inn le lo ṭha ih hlimnak le lungawinak tla na rak neih pang ke. Bawipa a lungawi lo ni ni cu mi kut ih thleng thluh thei an si ti khi na theih a ṭul. Cuih ruangah Bawipa lungawi ahcun na ruah ban lopi, ka ruah ban lopi hin malsawm timi cu Bawipa lungawi ah hi cun maw, van sangka in onsak ah hi cun, Bawipa lungawi ah hi cun thluasuah timi hi Bawipa in a mi a fate pawl kan nun a dik a si ahcun in ui lo. Bawipa hin thluasuah pek in tiam ringring, in ready ringring a si ti hi ka rel duh si. Pathian theifiangtu pawl ih danglamnak ka rel leh sal ding. Pathian theifiangtu pawl ih danglamnak cu ziang si ti le pathumnak ah an hngal ngam lo. Pathian theifiangtu pawl cu Pathian hmaiah an hngal ngam lo. Pahnihnak ah Pathian hmaiah an porh aw ngam lo. Ziangahtile kuat 1 Korin bung 1 cang 26 ah ka duh tuk himi bung cangte hi. U le nau pawl, Bawipa in lo kawh lai ah ziangvek minung kan si ti kha thei aw ringring uh, cing aw ringring uh, in ti Baibal in. Kha kan dinhmun ah kan la lut cio kei uh, Pathian fale te pawl kan zaten. Pathian zumtu kan si hlanah mah le zawn cio ah mah le duhtawk rak nung cio kan si cio ko ding. Asinain cumi lak ih ta Pathian in khawvel lak ih ta in lat suak ih in vun lak suak tikah cun duh ngam ding kan si lo. Ziangahtile kan ziaza in kan thuanthu kan vun thlir tikah minung cu zokhal a tlangpi in mi harsa kan si cio. Tui mi neinung kan timi tla an hramthok ah rak neinung cia an si lo. Harsa tete in hram an rak thok, an rak thok ih Bawipa in a net a, a khaisang vivo mi an si tlangpi. Cuvekin kannih tla tui dinhmun ah mi neinung zet tla na si thei, mi ropi zet tla na si thei. Asinain mi ropi na si hlan le mi neinung na si hlan ka rak ruat hman aw. Mi innsang copte tla kan si men thei, lo thlo copte tla kan si men thei, mi sum le pai cawi copte rak nuntu khuasa rak hmang tla kan si men thei. Nun harte kan rak si lai mi tla cu khuate seilian kan si tlangpi. Cui dinhmun lak ih ta tuah ramleng ah kan thleng thluh, Bawipa ih zarah tam sawn ziangmawzat ramsung um kan vun ti khalah mi neinung kan Chinmi lakah, kan Laimi lakah mi rinsan tlaktlak taktak, Pathian ṭihzahmi taktak, mi ziangmawzat kan Laimi ah hin kan um. Pathian hmin sunglawi seh, Bawipa ih thluasuah si. Cumi lakah hin ka rel duhmi cu ziang si ti le, tuihsun ah Pathian fale te pawl kan ziaza in kan thuanthu hramthok kan vun ruat sal a si le, duh aw ngam ding hi Laimi hi kan si lo lawlaw, hngal ngam ding le porh aw ngam ding hi zumtu hi kan si lo lawlaw Pathian hmaiah ti hi ka rel duh si. Ziangruangah so mi hrekkhat an porh awk ruk lo, an duh awk ciamam kan ti si le Pathian an thei fiang lo tinak si. Mi in Pathian a theih fiang taktak cun a hngal ngam lo ding. A nun taktak in Pathian a hmuh fiang taktak ahcun a porh aw ngam lo ding Pathian hmaiah. Cucu Baibal in in sim a si. Galati bung 6 cang 14 ah Paul in ziang a ti? Kei ka porh awknak le ka tluang khawn awknak cu ka Bawipa ih cross thinglamtahnak siar lo cu porh awknak ding le tluang khawn awknak ding dang ka nei lo a ti si. Cuih ruangah zumtu diktak Pathian fanu fapa ngaingai cu kan tluang khawnnak ding um sun cu Jesuh Khrih thinglamtah lawng si hram seh. Baibal in zirhmi si. Cuih ruangah kan inn kan porh aw pang maw? Kan mawṭaw kan porh awpi pang maw? Kan sumpai a ting a tawng kan neihmi hi kan porh awpi pang maw? Na porh awpi pang cun Bawipa lungawi lo cun mi kut ih thleng thluh thei an si kha. Cuih ruangah ka rel duhmi cu tuihsun ah kan neih kan siah khal hi ṭhimte pakhat in kan innsungsang ih haite pakhat, khengkum pakhat, pakan pakhat cio kan neihmi hi na fim le na thiam tuk ruang le boruak na hai thiam tuk ruang ih na neihmi a si lo. Bawipa ih thluasuah a si. Hallelujah. Cuih ruangah ziangkim a fate bik in a tum bik tiang kan innsungsang ih kan tham theihmi thil hmuahhmuah hi Bawipa ih hnen ih kan ngah thluhmi a si. Cuih ruangah mi hrekkhat cu mi porh aw an um ṭheu hi thil dang a si lo. Pathian an rak theih fiang lo ruangah rak si ti kha ka rel duh. Pathian mi le fate ngaingai cun Bawipa in porh awk in siang lo. Na porh awk pang, ka porh awk pang a si ahcun a rah suah kan zoh ta ding, mi porh aw le mi hngal um dan a rah suah. Esther bung 1 cang 11 in 22 thu ah kan hmu. Daniel bung 4 cang 28 in cang 32 thu ah kan hmu. Mi porh aw um dan. Mi hngal um dan cu kha Daniel bung 4 ah ziang a ti? Zohhnik uh a ti, Nebuchadnezzar, Babylon siangpahrang bawipa in, zohhnik uh, ka ropit zia, ka maksak zia, ka khuapi, Babylon khuapi ka din maksak zia hi tiin a porh aw ciamam cu Pathian hmaiah. Daniel bung 4 cang 28 ihsin 32 karlak kan zoh a si le, voi sarih rori ke a ka hmang a si. Keimah ti voi sarih a hmang. Keimah ti voi sarih a hman ih ruangah Pathian na thungai maw a ti ih, minung thinlung kha minung thinlung pu nawn loin ramsa thinlung a thlengsak ih Pathian in hramlak ah a tlanter men. Vur a tlakter, ni a satter, ramsa vekin a um. Kum 7 sung ho kha Pathian a hrem. Pathian hmaiah hin keimah ka si bik, keimah ka thiam bik, keimah ka cak bik, keimah ka thiam bik, keimah ka ti thei bik, keimah ka si bik ti lungput kan neih cun kan tlaknak sang pang ding. Cuih ruangah Pathian fale te pawl, porh aw hlah uh si. Leilam hi porh awk tlak a um lo, porh awk tlak a um lo. Leitlun thil hi cu maw a hloral thluh lai ding. Matthai bung 24, 35 ah, lei le van cu an hloral ding ih ka ṭongkam lawng, ka thu lawng hi a hmun kumkhua ding a ti vekin, leitlun ah hin ṭhum awknak hi pakhat hman a tlak lo. Leitlun kan neih le kan siah hi ṭhum awknak a tlak lo. Pathian thu lawngah hin ṭhum awknak tlak um sun si. Cuih ruangah hin tuihsun ah Pathian theifiangtu pawl ih kan danglamnak hi a pathumnak ka rel duhmi a si. Palinak ah ziang ka rel leh duh ti le, Pathian theifiangtu pawl in danglam lehnak cu an ral a ṭha. Pathian hmaiah le minung hmaiah an ral a ṭha. Baibal ah ziang in sim? Kuatkhat Johan bung 3 cang 21 ah ziang a ti Baibal in? Kan sia le ṭha theihnak thinlung in in mawhthluk lo a si ahcun Pathian hmaiah kan ral a ṭha a ti Baibal in. Cuihsin Thufim bung 28 cang 1 ah ziang a ti? Mi ṭha lo cu zohman i dawi lo nan tlan ding. Asinain miding fel cu kiosa vekin an ral a ṭha ding a ti Baibal in. A va dik ve, Baibal a relmi hi cu ka nun in ka pal dik cutco in ka thei. Baibal in Kuatkhat Johan bung 3 hluan 1 ah kan sia le ṭha theihnak thinlung in mawhthluk lo ahcun, thiam lo in co lo ahcun Pathian hmai ralṭhatnak kan nei a ti. Zumtu Pathian fate pawl, na phuhrung aw maw tuihsun ah? Na rak phuhrung awk a si ahcun na nun a dik lo tinak si. Bawipa hi nel takin ka pa na ti maw tuah? Ka pa tiin thla na cam tikah, aw maw Bawipa tiin maw, maw ka pa tiin thla na cam tikah, hringtu pa cu ka pa kan ti kel. Nel tak i ka pa kan ti thei khi thil dang a si lo. Kan nun a rak dik ruangah si, Pathian hmaiah kan nun a rak dik ruangah, Bawipa i duhdan in kan nun ruangah Pathian i nel zetin ka pa kan ti thei. Lehlam zawng in Bawipa tiin tu le tu in Bawipa hi kan ko leuhleuh theu thei. Biakinn sung lawng a si lo. Innsang ah motorcycle par in, motor par in, vanzam par in, tlangleng par in, tinbaw par in, tappi i si in, vok rawl pek phah khal in, a khuitawk kan tuan ziang vek hna kan ṭuan phah khal hin Bawipa ti kawh theinak kan nei ringring a si. Hallelujah. Cutlukin ziangahtile nel, pa le fa cu an nel aw kel si. Pathian theifiangtu pawl cu Pathian hmai an ral a ṭha i milai minung hmai khal an ral a ṭha. Minung hmai an ral a ṭha vun ti cu ziang si tile, mi farah pawl le mi harsa pawl an va nautat ciamco i duh tawktawk in an va nekrawk ciamam i an va sawh ciamam a si lo. Minung hmai an ral ṭha vun timi cu phuhrunawknak an neih lo ruangah a pakhatnak ah Pathian hmai an ral ṭha. Minung hmai an ral ṭha vun timi cu na nun ka nun a dik phot cun zo vek khal hi na ṭih lo ding. Minung ṭih a ṭul lo. Cuih ruangah kan nun hi dik phot seh, na nun a dik lo cun Pathian cu rel lo, na minungpi hman na zah ding, na pasal hmai khal na phuhrung aw ding, na nupi hmai khal na phuhrung aw ding, na nun a dik lo cun na nu le na pa hmai khal na phuhrung aw ding, na suahsempi unau lak khalah na phuhrung aw ding, na nun a dik lo cun. Cuih ruangah na nun a dik cun maw na ral a ṭha ding? Baibal a sim sisi. Cuih ruangah na nun ka nun hi a dik phot seh, ralṭhatnak a hring a si nun diknak cun. Baibal in a sim. Cuih ruangah kan nun hi a dik phot cun kei tla Pathian zaangfahnak tein hitite ka si ko nain, zawi hmaiah ka zam lo, PhD hmaiah ka zam lo, ziangah zianghman leilam ah ka si lo nain, Bawipa hmaiah ka ding, ka fel, ka ṭha ti cu ka ti aw ngam cu si lo nain ka rel duhmi cu ka nun hi Bawipa hmaiah hin phuhrunawknak ka nei lo ruangah, Pathian thute ke ka karpi ngeuh lo ruangah hin Bawipa hmai ka ral a ṭha i ka minungpi hmai khalah, aw, annih cu an lian tuk aw, annih cu an fim tuk aw ti i ṭihzah khurkhro ding um cuang lo i pangai tein ka um men. Mi farah pawl ka nautat cuang lo i milian pawl ka ṭihzah khurkhro ciamco cuang lo i punghman te nun si zumtu pawl cu. Pathian mi theih taktak, Pathian theitu taktak cu punghman tein an nung. Pakhatnak ah Bawipa an ṭihzah. Pahnihnak ah anmah minungpi te tla cu luhmuh hi khalah a ṭul dan in an thiam. An ral a ṭha vun timi cu nun diknak i ralṭhatnak ka rel duhnak si. Cuih ruangah tuihsun ah Pathian fale te pawl hi netabiknak ah thazaang ka hun pek leh duhmi cu, ka rel leh hrih duhmi cu ziang si ti le, Pathian theifiangtu taktak timi pangatnak netabiknak ah cun Pathian an duhdawt si. Pahnihnak ah cun Pathian an ṭihzah si. Pathumnak ah cun Pathian thu an thlun si. Pathian theifiangtu taktak na si ka si cun Bawipa Pathian in na duhdawt a ṭul. Amah in duhdawtnak tiin a kawtsai lam, a Pathian lam lawnglawng a rak si lo. Number one ah Pathian in duhdawt, ziangvek minung kan si khale in duhdawt. Asinain cuih duhdawtnak kan pehtlai awk tikah cun minung lam ihsi in Bawipa cu kan hun duhdawt kir ve a ṭul, kan san kir a ṭul si. Ziangah kumkhua hremhmun feh dingmi rori, sangka hremhmun sangka in khar sakter a ti, vancung ram sangka in on saktu cun duhdawt lo a thei lo pi. Ziang ruangah Khristian ṭhenkhat tampi in Pathian hi kan duhdawt thei lo ti si le, a duhdawtnak hi kan ruat taktak lo tinak si. Johan cakuat ah ziang a ti, ngai hnik uh, Pa in duhdawt zia hi Pathian fanu fapa, Pathian fahniang i kawh kan si hi a ti rori. Cu ruangah cutluk i Pathian i duhdawtmi fahniang, Pathian i duhdawtmi thisen hrinmi rori cu Bawipa hi kan duhdawt a ṭul si. Pathian hi kan ṭihzah a ṭul. Pathian ṭihzah lo hi a theih lo. Pathian theifiangtu taktak cun ziangruah mi tampi duhduh an nung, serh le sang khal an nei lo, duh tawktawk an ṭhua huahho, duh tawktawk an nung ti le Pathian an nun an hmu fiang taktak lo tinak si. Thluak men ih Pathian thei a si lo. Kan Ca Thianghlim siarmi ah Job in ziang a ti? A hlanah cun ka hna lawng ka lo thei, asinain atu ah cun ka sung mit rori in ka lo hmu zo. Ka ten aw, ka fio aw, ka sual ka sir a si a ti. Cuih ruangah maw Pathian hmuh timi cu hi lei mit lam a si lo. Sunglam mit ih kan hmuh fiang taktak hi cun Pathian duhdawt lo a theih lo, Pathian ṭihzah lo a theih lo, Pathian thuthlun lo hi a theih lo a si. Ziang ruangah Pathian an duhdawt lo, ziang ruangah mi ṭhenkhat in Pathian an ṭihzah lo, ziang ruangah Pathian thu an thlun lo ti le Pathian an thei fiang taktak tawk lo tinak si. An thluak lawng in Pathian thu an baihat. An kaa lawng in Pathian an hlam. Nun ih Pathian thu um taktak le Pathian thawi laicin awknak, pehzom awknak neitu taktak hi cun Pathian ṭihzah lo a theih lo, Pathian duhdawt lo hi a theih lo, Pathian thuthlun lo hi a theih lo a si timi tuihsun ah Pathian mi theih danglamnak timi le Pathian theifiangtu pawl ih danglamnak timi kan relmi, kan phuanmi hi simtu le ngaitu ih hnenah rak ngaitu, ramsung ramleng Pathian fanu fapa rak ngaitu kan zaten Pathian mi le fate pawl kan thlarau nunah le kan innsungsang le kan bulpak nunah rah tam tak rah suahtu kan si theinak dingah Bawipa in a thu kan sim phuanmi a thar in thluasuahnak in peksak hram seh. Amen.